a ivola i Maika na parofita. A vosa i Jiova sa yaco vei Maika na kai Moreseci ena gauna i Jocame kei Easi kei Esekaia, eratou tui Juta, ka sa raica ko koya ka baleti Samaria kei Jerusalemi. Oi kemudou na veimataqali kece ga dou rogoca, ka mo vakarorogo na vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. Ia me vakadinadina ki na nomudou ca na Turaga ko Jiova, io na Turaga mai na nona vale tabu. Ia dou raica, sa lako mai na nona yasana ko Jiova, io, ena lako sobu mai ko koya, ka butuka na veiyasana cecere kei vuravura. Ena waicala tale ga na veiulunivanua e rukuna, ia na veibuca ena wase rua. Me vaka na drega ni vola ena mata ni bukawaqa, ka vaka na savu ni wai mai na ulunivanua. Sa yaco na ka kece ga oqo ni sa talaidredre ko Jekope, io, ena vuku ni nodra ivalavala ca na mataqali Isireli. A cava na nodra talaidredre na Jekope? Ko Samaria se segai? A cava tale ga na nodra veiyasana cecere na Juta? Ko Jerusalemi se segai? O koya oqo kau na kitaki Samaria kina me sa vaka e dua na ibinibini e loma ni were, kei na iteitei ena were ni vaini. Ia kau na sova biuta na kena veivatu ki na buca, ka vakavotuya na kena yavu. Ia na kena matakau kece ga ena vorolaki, kei na nona isolisoli kece ga ena vakamai ena bukawaqa. Kei na kena matakau kece ga kau na vakacacana, ni sa kumuna mai na isolisoli ni nona dautagane, ka me isolisoli tale ga ni dautagane ena suka tale kina. O koya oqo kau na tagi kina ka qoqolou, au na lako voli ni kau sa vakacacani ka luvawale. Au na tagi me vaka na kuli kila, ka tagiyaso me vaka na ositereti, ni sa sega ni vakabulai rawa na nona mavoa. Ni sa tauvi Juta tale ga. Sa yaco sara ko koya na meca ki na nodra matamata ni koro na noqu tamata, io ki Jerusalemi. Dou kakua ni tukuna mai Kaca, dou kakua sara ni tagi, mo qiqi voli ena kuvu ni soso mai Peci Afira. Mo lako voli yani na kai Sefiri, ka luvawale tu ka madua. Sa sega ni lako yani ko ira na kai Seenani. Na kena tagi ka ia mai Peci Eseli. Sa takali tani kina vei kemudou na tiko dei. E dina era sa tagica na vinaka na kai Maroci. Ia na ca sa lako sobu mai vei Jiova ki na matamata ni koro ko Jerusalemi. Mo vauca na qiqi ni tamata ki na manumanu totolo, ko iko na kai Lakisi. Sa vakavuna ko koya na ivalavala ca ni goneyalewa ni Saioni, ni sa kune vei iko na nodra talaidredre na Isireli. O koya oqo ko na solia kina na ivola ni tawase ki Moreseci Kaca. Na veimataqali mai Ekisipi era na lasutaki ira na tui Isireli. Ia ko koya tale ga sa na kemu itaukei kau na kauta mai vei iko, na kai Maresa. Na nodra lagilagi na Isireli ena yaco ki Etuluma. Mo koti mada ka me tasi na ulumu ena vukudra na nomu gone ni toko. Mo vakalevutaka na nomu ulu cou me vaka na ikeli, ni ra sa kau vakabobula tani vei iko. Wase 2. E ca vei ira sa nakita me ra caka cala, ka bukia na ka ca ena nodra imocemoce. Ka ni sa kida na mataka era sa qai cakava, ni sa rawata na ligadra. A ra kocova na veiwere ka kovea, kei na veivale ka taura. A ra sa vakacacana na tamata kei na nona mataqali, io, na tamata kei na ka e taukena. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, Raica, au sa bukia na kedra ca na mataqali oqo. Dou na sega ni kauta rawa mai kina na domomudou. Dou na sega tale ga ni lako voli vakaviavialevu, ni sa gauna ca oqo. Ena siga ko ya ena taurivaki na kemudou ibole, ka lelevaki kemudou ena lele vakaloloma, ka vaka, Eda sa vakacacani vakaidina. A nodra ivotavota na kai noqu sa volitaka ko koya. Sa kauta tani vei au ko koya. Sa vota kina ko koya na noda veiwere vua na dauvuki. O koya oqo ena sega kina ni vo vei iko e dua me viridali ena vakawiri madigi ena isoqosoqo i Jiova. Dou kakua ni ia na parofisai. Me ra ia ga na parofisai ko ira era sa sega ni parofisaitaka na ka vakaoqo. Sa sega ni mudu na veivakamaduataki. Dou sa kaya li na mataqali i Jekope, Sa vakalekalekataki beka na Yalo i Jiova? Sa vakaoqo beka na nona cakacaka? Sa sega beka ni yaga na noqu vosa vei koya sa lako vakadodonu? Ia oqo era sa tu cake ko ira na noqu tamata me vaka na meca. A itutuvi kei na isulu dou sa kauta tani mai vei ira era lako vinaka voli mai, io, vei ira era cata na ivalu. Dou a vakasevi ira tani na watidra na noqu tamata mai na nodra vale. Dou a kauta tani na noqu ka vakaiukuuku mai vei ira na luvedra, me sega tale vei ira ka tawamudu. Dou cavutu ka lako tani, ni sa sega na nomudou ivakavakacegu oqo, ni sa vakadukadukalitaki ena vakarusai kemudou, io, ena vakarusai rarawa. Ke sa dua na tamata sa lako voli ena yalo daulasu, me na vosa lasu ka kaya, Au na parofisaitaka vei iko na waini kei na yaqona kaukauwa, sa i koya ga me sa nodra na parofita na tamata oqo. Au na vakasoqoni kemudou vakaidina kece sara ga, na Jekope. Au na soqoni ira dina vata na kena vo ni Isireli. Au na vakatikori ira vata me vaka na sipi ni Posira, me vaka na qele ni sipi e loma ni vanua veico. Era na ue vakalevu ena vuku ni tamata. Sa liutaki ira cake ko koya sa dau basubasuka. Era na basuka yani ka lako yani ki na matamata ni koro, ka curu yani kina. Ia ena liutaki ira ko koya na nodra tui, io, ko Jiova ena nodra iliuliu. Wase 3. Ia kau a kaya, Dou vakarorogo mada, ko i kemudou na turaga ni Jekope, kei kemudou na mataveilewai ni mataqali i Isireli. Sa sega beka ni kilikili kei kemudou mo dou kila na lewa dodonu? Ko i kemudou sa cata na ka vinaka, ka vinakata na ka ca, ka vucia tani vei ira na kulidra kei na lewedra mai na suidra. Io, era sa kania na lewedra na noqu tamata, ka vucia tani vei ira na kulidra kei na suidra era sa musulaka, ka tatalaka me vaka na lewe ni kuro, ka vaka na lewe ni manumanu ena loma ni kuro levu. Era na qai tagi vei Jiova, ia ena sega ni rogoci ira ko koya. Io, ena tabonaka na matana mai vei ira ena gauna koya, ni sa ca na nodra ivalavala. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ena vukudra na parofita era vakacalai ira na noqu tamata, ka ra katia ena batidra, ka kacivaka, Na vakacegu. Ia ko koya sa sega ni solia na kakana ki na gusudra, era sa vakarau me ra vala kaya. O koya oqo ena yacovi kemudou kina na bogi ka na sega na raivotu. Ia ena butobuto vei kemudou ka na sega ni ia na cakamana vakailasu. Io, ena dromu na matanisiga vei ira na parofita, ena siga butobuto ga vei ira. Era na qai madua na rairai, ka taqaya na dau cakamana vakailasu. Io, era na tabonaka na tebe ni gusudra kece ga, ni sa sega na ka e tukuna mai ko koya na Kalou. Ia, e dina niu sa sinai ena kaukauwa mai vei koya na Yalo i Jiova, ena lewa dodonu tale ga kei na yalodei, meu tukuna rawa vei ira na Jekope na nodra talaidredre, vei ira tale ga na Isireli na nodra ivalavala ca. Dou rogoca mada na ka oqo, oi kemudou na turaga ni mataqali i Jekope, kei kemudou na mataveilewai ni mataqali i Isireli, ko i kemudou sa cata na lewa dodonu, ka kauta vakatani na ka dodonu kece ga. Era sa tarai Saioni ena dra, kei Jerusalemi ena caka cala. O ira na nodra turaga era sa ia na veilewai me ra vakaisolisoli kina, kei ira na nodra bete era sa ia na ivakavuvuli me ra vakaivoli kina, kei ira na nodra parofita era sa ia na cakamana vakailasu me ra vakailavo kina. Ia era na vakararavi ga vei Jiova, ka kaya, Sa sega li ni tiko vata kei keda ko Jiova? Ena sega ni yacovi keda e dua na ca. O koya oqo ena cukiti kina ko Saioni me vaka na were ena vukumudou. Ia ko Jerusalemi ena yaco me bukebuke wale ga, kei na ulunivanua ni vale tabu ena vaka na veitikina cecere ni veikau. Wase 4. Ia ena yaco ena gauna mai muri, ena vakataudeitaki na ulunivanua ni vale i Jiova me sivia na veiulunivanua. Ena vueti me cecere ka lolovira na veiulu ni koro. A ra na drodro kina na veimataqali. A ra na lako kina na veimatanitu e vuqa, ka kaya, Me da mai lako cake ki na ulunivanua i Jiova, io, ki na vale ni Kalou i Jekope. Ena vakavulica vei keda ko koya na nona ivalavala, ia eda na muria na nona sala. Ni na rogo yani mai Saioni na vunau, kei na vosa i Jiova mai Jerusalemi. Ia ena ia na veilewai ena vukudra na veimataqali e vuqa, kei na veivunauci ena vuku ni veimatanitu kaukauwa e tu vakayawa. Ka ra na tukitukia na nodra iseleiwau me bati ni siviyara, kei na nodra moto me isele ni samaki. Ena sega ni lave iseleiwau e dua na matanitu ki na matanitu tani, a ra na sega tale ni vulica na ivalu. A ra na dui tiko ga na tamata yadua ena ruku ni nona vaini kei na ruku ni nona lolo, ka sega e dua me na vakarerei ira. Ni sa kaya na gusu i Jiova ni lewe vuqa. Io, ko ira kece na veimataqali era na dui muria na yaca ni nodra kalou. Ia ko i keda, eda na muria ga na yaca i Jiova na noda Kalou, ka sega ni mudu, ka sega ni mudu. Ena siga koya, sa kaya ko Jiova, Au na vakasoqoni ira era sa lokiloki, kei ira era sa vakasavi tani, kei ira ka'u a vakararawataka. Ia, ka'u na cakavi ira era sa lokiloki me kena vo, kei ira era sa vakasavi tani vakayawa me matanitu kaukauwa. Ia ena lewai ira tiko ga ko Jiova ena ulunivanua ko Saioni, mai na gauna oqo, io, ka sega ni mudu. Ia ko iko, na nodra vale cecere na qele ni sipi, na nona koro ni valu na goneyalewa ni Saioni. Ena yaco kina vei iko, io, na lewa e liu, ena yaco tale na matanitu ni goneyalewa ni Jerusalemi. A cava tale ko sa tagi vakadomoilevu kina? Sa sega li na nomu tui? Ko ira na nomu daubose, era sa yali beka? Ka ni sa tauvi iko na rarawa me vaka na yalewa sa taratara? Mo yaluma mada, mo vakasucu, ko iko na goneyalewa ni Saioni, me vaka na yalewa sa taratara. Ni ko na qai lako tani ena koro, ia ko na laki tiko mai vanua. Io, ko na yaco sara ki Papiloni. Ia ko na vakabulai kina. Io, ena vakabulai iko tale ga mai kea ko Jiova, mai na ligana na nomu meca. Ia oqo era sa soqoni vakaivalu vei iko ko ira na veimatanitu e vuqa. Era kaya, me vakacacani ko koya, me raici Saioni mada na matada. Ia ko ira era sa sega ni kila na ka sa nanuma kina ko Jiova, ka sega tale ga ni vakasamataka na nona lewa, ni na kumuni ira mai ko koya me vaka na ivau sila ki na rara ni sila. Mo tu cake ka butuka, o iko na goneyalewa ni Saioni. Ia na nomu ileu ka'u na cakava me aironi, kei na nomu ququ ka'u na cakava me parasa. Ia ko na butuqaqia na veimataqali e vuqa. Ia ka'u na vakacabora vei Jiova na nodra itoki ni valu, kei na nodra iyau vua na Turaga kei vuravura taucoko. Wase 5. Dou soqoni vakamataivalu mada, o iko na goneyalewa vakamataivalu. Sa buku na druadrua ni noda koro. Era sa yavita kina na baluna na Turaga ni lewa ni Isireli ena ititoko. Ia ko iko Pecileema Efiraca, ko sa lailai dina vei ira na lewe udolu e Juta. Ia mai vei iko ena lako mai vei au ko koya ena lewai ira na Isireli. Na nona lako mai sa ka mai liu sara, mai na gauna makawa dina. Ia ena soli ira yani ko koya, me yaco mada na gauna me vakasucu kina ko koya sa taratara. Ia ko ira na kena vo ni tacina ena qai lesu ki vei ira na Isireli. Ia ena tu ko koya ka vakani ira ena kaukauwa i Jiova, ena yaca vakaturaga i Jiova na nona Kalou. Ka ra na tikotiko ga, ni na qai levu ko koya ka yaco ki na iyalayala kei vuravura. O koya tale ga oqo ena vu ni sautu. Ia ni sa mai curuma na noda vanua na kai Asiria, ka butuka na noda veivale vakaturaga, eda na qai vakatura cake me veivalakaya e lewe vitu na ivakatawa, io, e lewe walu na tamata turaga, ka ra na vakacacana na vanua ko Asiria ena iseleiwau, io, na vanua i Nimiroti ena kena iyalayala. Ena qai vakabulai keda ko koya mai vei ira na kai Asiria, ni ra sa mai curuma na noda vanua, ni ra sa mai butuka tale ga na noda iyalayala. Ia na kena vo vei ira na Jekope era na tiko ena kedra maliwa na veimataqali e vuqa, me vaka na tegu mai vei Jiova, me vaka na uca ka tau ki na co, e sa sega ni vakarorogo vua na tamata, se waraki ira na luve ni tamata. Ia na kena vo vei ira na Jekope era na tiko ena kedra maliwa na veimatanitu, ena kedra maliwa na veimataqali e vuqa, me vaka na laioni ena kedra maliwa na manumanu ni veikau, me vaka na luve ni laioni ena loma ni qele ni sipi. O koya ke sa lako yani kina, sa na butuka sobu, ka basuraka, ka sega e dua me na vakabula. Ena dulaki na ligamu vei ira na nomu meca, ia ko ira kece era cati iko era na muduki laivi. Ia ena yaco ena siga koya, sa kaya ko Jiova, au na muduka tani na nomu ose, ka vakarusa na nomu qiqi ni valu. Au na muduka laivi na veikoro ena nomu vanua, ka talaraka sobu kece ga na nomu veikoro ni valu. Au na vakaotia tani tale ga na veinocati mai na ligamu. Ia ena sega tale vei iko ko ira era parofisai vakailasu. Au na muduka tani tale ga vei iko na nomu matakau ceuceu, kei na nomu matakau e vakaduri tu. Ia ko na sega ni sorova tale na cakacaka ni ligamu. Au na cavuta tani tale ga na nomu matakau i Asiteroci, ka vakarusa na nomu veikoro. Ia kau na ia ena cudru kei na lesa, na veisausaumi ki na veimatanitu sa sega ni vakarorogo. Wase 6. Dou rogoca mada na ka sa kaya ko Jiova. Tu cake mada, mo ia na veilewai e matadra na veiulunivanua. Me ra rogoca tale ga na domomu, na veiulunikoro. Dou rogoca, na veiulunivanua, na ka e veiletitaka ko Jiova. Oi kemudou tale ga na yavu kaukauwa kei vuravura. Ni sa dua na ka e veiletitaka ko Jiova kei ira na nona tamata, io, ena ia na veilewai ko koya kei ira na Isireli. A cava ka'u sa cakava vei iko, na noqu tamata? Ia, a cava ka'u sa vakaocataki iko kina? Tukuni au mai, ni'u a kauti iko cake mai na vanua ko Ijipita, ka'u a vakabulai iko mai na vale ni bobula, ka talai iratou ko Mosese kei Eroni kei Miriama me liutaki iko. Kemudou na noqu tamata, dou vakananuma mada na ka sa kerea ko Pelaki na tui Moapi, kei na ka sa kaya vua ko Pelami na luve i Piori, kei na ka mai Sitimi ka yaco sara ki Kilikali. Mo dou kila kina na ivalavala dodonu i Jiova. A isoro cava me'u toro rawa kina vei Jiova, ka cuva kina e na mata i koya na Kalou cecere? Me'u torovi koya kei na isoro kama e na luve ni pulumakau eso e yabaki yadua? Ena vinakata beka ko Jiova me vakaudolu na sipi tagane, se me vakaoba na uciwai waiwai? Me'u vakacabora beka na noqu ulumatua me isoro ni noqu talaidredre, na vua ni yagoqu me ibulubulu ni valavala ca ni yaloqu? Sa vakatakila oti vei iko, na tamata, na ka e vinaka. Ia, ka cava tale sa taroga mai vei iko ko Jiova? Mo caka dodonu ga, ka mo vinakata na yalololoma, ka mo yalomalumalumu tale ga ni drau lako vata kaya na nomu Kalou. Sa kaci ki na koro ko Jiova, ia ko koya sa vuku ena kila na yacamuni. Dou nanuma na kuita kei koya sa lesia. Sa tiko li e na nona vale na tamata ca na iyau ni ca, kei na ivakarau lasu, koya ka ka vakasisila? Me'u sa tamata dodonu li ni sa tiko vei au na ivakarau ni bibi sa sega ni dodonu, kei na taga vatu lasu? O ira na tamata vutuniyau era sa vutu ni valavala kaukauwa, ko ira tale ga na lewena era sa vosa lasu. Io, na yamedra tale ga e gusudra sa dau veivakaisini. Ia koi au, ka'u na yaviti iko vakararawa sara, ka vakalalataki iko e na vuku ni nomu ivalavala ca. O iko, ko na kana ka sega ni mamau, ni na bibi na lomamu. Ko na toki ka sega ni drotaka rawa. Ia na ka ko sa drotaka, ka'u na solia ki na iseleiwau. Ko na kaburaka na sila ka sega ni tamusuka. Ko na butuka na olive, ia ko na sega ni lumuti iko e na kena waiwai, kei na vua ni vaini, ia ko na sega ni gunuva na kena waini. Ni sa dau vakabau na ka sa lesia ko Omirai, kei na ivalavala kece ga ni mataqali i Eapi. Dou sa muria tale ga na nodra ivakavuvuli, me'u kitaki kemudou kina mo dou lala sara, ka mo dou vakasiusiutaki. Ia na kedra irogorogo ca na noqu tamata ena baleti kemudou. Wase 7. Isa, koi au, ni'u sa vaka na tamata ni sa kumuni oti na vuata e na vula i katakata, ka vaka na tamata ni sa tomitomiki oti na vua ni vaini. Sa sega na isoso vua ni vaini me'u kania, se na lolo taumada, koya sa gadreva tiko na yaloqu. Sa yali sara mai na vanua na tamata yalololoma, ia na tamata yalododonu sa sega ga vei ira na tamata. O ira kece era lawavaka ga na dra, era dui vakasava na wekana ki na lawa, me ra qacoya sara e na ligadra ruarua na nodra caka ca. Sa taroga ko koya sa turaga, kei koya tale ga na turaga ni lewa, na kedrau isau. Ia ko koya sa turaga levu cake sa tukuna sara na gagadre ca ni yalona, ka ra sa bukea vata vakakina. Ko koya sa uasivi sara vei ira e na vinaka sa vaka ga na soni, ko koya sa yalododonu sara vei ira sa bai vakavotona. A kedra siga na nomu ivakatawa, io, na siga ni nomu cudruvi sa toro mai. Ena yaco ga oqo na nodra vakakidroataki. Kakua ni dou vakadinata e dua na itokani, kakua ni vakararavi vua na wekamu dina. Mo qarauna ga na isogo ni gusumu mai vua sa koto e na lomaseremu. Ni sa qai beci na tamana na gone tagane, sa veimecaki ko i rau na veitinani yalewa, kei rau na veivugoni yalewa. Era sa nona meca na tamata ko ira na nona lewe ni vale. Ia ko i au, kau na rai ga vei Jiova, kau na waraki koya na Kalou, na noqu ivakabula. Ena rogoci au na noqu Kalou. Kakua ni ko reki, ko iko na noqu meca, niu sa ca. Keu sa bale, kau na tu cake tale. Keu sa tiko ena butobuto, ena noqu rarama ko Jiova. Na cudru i Jiova kau na vosota ga, niu sa ivalavala ca vua. Me na ia mada ko koya na veitotaki ena vukuqu, ka cudruvaki au. Ena kauti au yani ki na rarama, au na raica na nona cakacaka dodonu. ena qai kunea ko koya sa noqu meca. Ena luvu tale ga, ena madua ko koya ka kaya vei au, Sa i vei ko Jiova na nomu Kalou? Ena raici koya e na mataqu, ena qai buturaki sobu ko koya me vaka na lolobo ena saqata. A siga ena viri tale kina na nomu bai, ena siga koya ena vakayawataki na kena iloku. Ena siga koya ena lako mai vei iko ko ira mai Asiria ka yacovi Ijipita, mai Ijipita tale ga ka yacova na uciwai, mai na wasawasa e dua ki na wasawasa tani, mai na ulunivanua e dua ki na ulunivanua tani. Ia na vanua ena lala sara ga ena vukudra era tiko kina, sa kena isau ni nodra ivalavala. Mo ni vakatawai ira na nomuni tamata ena nomuni ititoko. Io, na qele ni sipi sa nomuni ivotavota, ka sa tiko duadua ga mai na veikau ena loma i Kameli. Me ra kana voli tale mai Pasani kei Kiliati, me vaka ena gauna e liu, me vaka ena gauna dou a lako mai kina mai na vanua ko Ijipita. Kau na vakatakila vei ira na ka e veivakurabuitaki. Ena raica ko ira na veimatanitu, ka ra na maduataka kece na nodra kaukauwa. Era na tabonaka na gusudra ena ligadra, ena didivara mai na daligadra. Era na dramica na kuvu ni soso me vaka na gata, me vaka na ka sa qasi voli ena vanua. Era na lako ninini mai na nodra qaravuni. Era na rerevaki Jiova na noda Kalou, io, era na rere tale ga ena vukumudou. O cei na Kalou me tautauvata kei kemuni, ka bokoca na caka cala, ka sa buluta na nodra talaidredre na kena vo ni nona ivotavota, ka sa sega ni cudru tiko me sega ni mudu, ni sa vinakata ko koya me yalololoma? Ena mai lomani keda tale ko koya, ena butuka sobu na noda caka cala. Io, ko ni na biuta ki na wasa titobu na nodra ivalavala ca kece ga. O na vakayacora na ka dina vei Jekope, kei na yalololoma vei Eparaama, na ka ko a bubului kina vei ira na neimami qase mai na gauna e liu. Emeni.